Allô, bonjour à vous. Oui, c'est le phytothérapeute Daniel. Merci de la confiance que vous me faites tous ces mois passés. Et il s'est fait que je ne vous présente plus d'Artus comme d'habitude. C'est dû aussi aux péripéties de cette vie. Mais Dieu merci qu'on s'en sort un peu. Et aussi de ma santé qui est un peu souffrant. Mais Dieu aidant, comme je sais aussi quoi faire par la grâce de Dieu, je m'en sors. Et puis, étant donné que nous sommes dans une période festive, période de fin d'année, j'ai voulu vous donner une astuce très importante et je voudrais parler rapidement du ronflement. Le ronflement, médicalement, c'est déclaré un non mal. Mais je vous dis que, moi, Daniel, je vous dis que le ronflement est un mal. Pourquoi? Je ne suis pas un médecin, mais sur les recherches que j'ai faites, j'ai trouvé que la ronchopathie, c'est-à-dire le ronflement, le fait de ronfler en dormant, c'est appelé la ronchopathie. Donc, la définition me montre que le ronflement est un mal. Donc, qu'est-ce que c'est? Le ronflement est un bruit inspiratoire et respiratoire qui survient lorsque l'on dort et c'est dû au rétrécissement du passage de l'air au fond de la gorge. Le bruit là survient parce que le passage de l'air au fond de la gorge est rétréci. Et c'est aussi dit que, selon mes recherches, j'ai trouvé que, au cours du sommeil profond, que les organes de l'arrière-gorge, s'agissant le voile du palais, la luette, la langue, tout cela se relâche lors du sommeil profond, obstruant ainsi les voies respiratoires. Donc, il faut une force pour que la personne respire. Donc, dites-moi, et quelqu'un dit que cela n'est pas un mal. De ce que je venais de dire, n'est-ce pas un mal? Que les organes, la langue se relâche, la luette se relâche, le voile du palais se relâche, les muscles de l'arrière-gorge se relâchent et bat ainsi le pharynx. Et obstrue ainsi le pharynx, les voies respiratoires, et la personne, alors l'organisme doit maintenant s'efforcer de pousser pour que l'individu qui dort, respire. Donc, si tu es ronfleur ou ronfleuse, le ronflement est un mal. Je suis ici pour vous montrer une astuce qui a fait ses preuves. Donc, d'abord, si vous n'êtes pas abonné à ma chaîne, abonnez-vous à ma chaîne. Et donnez-moi un pouce bleu pour que vous puissiez m'encourager et en même temps vous balanciez cette vidéo à vos amis et que cela aussi puisse aider ceux qui sont victimes de la ronchopathie ou bien du ronflement. Allons-y. Comment s'en passer? Comment se délivrer? Comment guérir le ronflement? Pour remédier à cela, vous n'avez rien à faire mais de simples choses. Je mange cela à tout moment. Oui, tu peux manger cela à tout moment, mais tu prends cela au mauvais temps. Prenez deux pommes,
2 carottes, un demi-citron, un morceau de gingembre. Je répète ce que je dis la liste là. Prenez 2 pommes, pommes fruits et non pommes de terre. 2 pommes, 2 carottes, un demi-citron, un morceau de gingembre. Lavez le tout, découpez le tout, passez cela au mélangeur ou au mixeur. Faites-en un jus que vous prenez peut-être 2 heures ou 3 heures avant d'aller au lit le soir ou la nuit. Vous faites cela chaque nuit. Vous prenez, excusez-moi, une coupe de cela, un jus de cela, 2 pommes fruits, 2 pommes, 2 carottes, un demi-citron, et puis un morceau de gingembre. Et vous faites mélanger cela au mixeur et vous prenez la boisson là 2 heures ou 3 heures avant d'aller au lit. Vous faites cela chaque jour. Une fois la nuit, chaque jour. Chaque jour. 1 mois ou 2 mois, parfaitement, votre vie serait un témoignage. Ouais, la vitamine C contenant la vitamine C la vitamine C excusez-moi, la vitamine C du truc là du citron va nettoyer parfaitement vos fosses nasales. Ça nettoie parfaitement le fosse nasal et le gingembre, les carottes, les pommes, tout cela va faire quoi? Tout cela va nettoyer votre narine, les nez, tout le passage. Et vous dormez bien. Vous réveillez le matin, très bien. Avant de savoir, votre santé est restaurée et très parfaite. Donc c'est pour cette petite vidéo que je me suis donné la peine afin de vous passer ce message. Toujours, si vous n'êtes pas encore abonné à ma chaîne, faites-le. De grâce, passez cette vidéo à quelqu'un pour pouvoir sauver des vies. C'est un mal. J'ai fait ma part, j'ai joué mon rôle et j'ai passé mon temps à vous faire passer cette information. À vous d'envoyer ça à vos frères, aux bien-aimés, partout dans le monde, par les réseaux sociaux, etc. Merci à vous, que le Seigneur, le Dieu Tout-Puissant, vous bénisse. Ciao!